Спонсор выпуска новостей – торговый центр «Фабрикант». Торговый центр «Фабрикант» приглашает за покупками. Широкий выбор качественной обуви, детский гипермаркет, мебель и техника. Безопасно и удобно для покупателей. Город Магнитогорск, Ленина 89, здание обувной фабрики. Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Февраль баштан Рәсәйҙә 8 яңы закон үҙ көсөнә инде. Шуларҙың икәүһе пенсия һәм әсәлек капиталын компенсациялауға бәйле. Беренсе яңылығыбыҙ ошо хаҡта. Индексация – законға ярашлы түләүҙәрҙең күләмен арттырыу. Ул ҡулланыу тауарҙарына һәм хеҙмәттәргә даими рәүештә хаҡ күтәрелгәнлектән килемдә юғалтыу булмаһын өсөн башҡарыла. Был юлы эшләмәгән пенсионерҙар өсөн пенсияның страховка өлөшө 7,6%-ка күтәрелде. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, ғинуарҙа ул 5,9%-ка индексацияланды. Шуға күрә йылдың 2-нсе айында пенсия ошо 2% араһындағы айырмаға ғына тора. Пенсиянан һуң әсәлек капиталы ла 7,4%-ка күтәрелде. Шулай итеп, беренсе балаға әсәлек капиталының суммаһы 524,5 мең һум, икенсеһенә 693,1 мең тәшкил итә. Икенсе балаға бирелгән аҡса беренсеһенә алмаған хәлдә генә шул суммаға етә. Әгәр беренсеһенә юлланһа, ул һан 168,6 мең була. Шулай уҡ Рәсәй ветерандарына тәғәйен түләүҙәр, әсәй булған ҡатын-ҡыҙҙарға балаһы тыуыу уңайынан бер тапҡыр бирелгән пособияның да күләме арта. Бөтә донъяла кеүек Сибай ҡалаһында ла коронавирус менән сирләүселәр һаны арта. Ауырыуҙың яңы төрө омикрон тиҙ таралыуы менән хәүефле. Ошоға бәйле ҡала мәктәптәре уҡыусылары дистанцион уҡыуға күсерелде. Балаларҙың күпләп сырхауы сәбәпле бәлем усаҡтарының 1-11 класс уҡыусылары өйҙән уҡырға мәжбүр. Ирәндек лицейы һәм 11 мәктәптәр генә айырым кластар ошо рәүешле уҡыһа, ауырымаған балалар мәктәпкә йөрөүен дауам итә. Өҫтәмә белем биреү учреждениеларҙа балаларҙы ҡабул итмәй, дәрестәр дистанцион үтә. 11 февралдә сирләүсе уҡыусылар һәм уҡытыусылар һаны тикшереләсәк. Артабанғы уҡыу процесын барышы хәлдең тотороҡлоуына бәйле. Табиптар сирҙән һаҡланыуҙың иң ышаныслы ысулы ковидҡа ҡаршы прививка яһатыу тип белдерә. Быға тиклем 12 йәшкә тиклемгеләре вакцинация ярамай тиһәләр дә, уҙған йылдың йәйендә Һаулыҡ һаҡлау министрлығы балаларға дарыуҙы һалдырыу кәрәклеген хупланы. У нас работают 3 пункта вакцинации в нашем городе. Это в торговом центре «Аструм». Әлеге ваҡытта ҡалала 3 прививка яһатыу пункты эшләй. Береһе Аструм сауҙа комплексында урынлашһа, Үҙәк майҙанда КАМАЗ автомобиле тора. Шулай уҡ поликлиникала прививка яһаталар. 3 пунктта ялһыҙ эшләй. Ҡалалаштарҙы прививка яһатырға саҡырам. Шулай уҡ ревакцинацияны ла оноторға ярамай. Сөнки 6 айҙан прививканы яңыртырға кәңәш ителә. Ревакцинация булараҡ теләгән вакцинаны һалдыра алаһығыҙ. Бүгенге көндә үҙенең алыштырғыһыҙ булыуын Спутник V препараты дәлилләне. Ул 2 компоненттан тора. Һуңғы көндәрҙә ҡалала коронавирус йоҡтаусылар кәмей төштө. Әлеге мәлдә ковид госпиталдә 27 сирле дауалана. Шуның бер кешеһе реанимацияла ята. Фәруәз Рафиҡов, Татьяна Огурцова, Руслан Камышков, Любовь Карпова. Яңылыҡтар. Сибайҙа «Уралар яғы тауышы» вокаль конкурсы 4-нсе тапҡыр үткәрелә. Шоу проект быйыл Президент фондының мәҙәни инициативалар грантны конкурсы еңеүсеһе булып танылды. Әлеге ваҡытта ҡаланың мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре яңы миҙгелде асып ебәреүгә ентекле әҙерләнә. Уралар яғы тауышы йыр бәйгеһе бер нисә этапта үтә. Әлеге ваҡытта унда ҡатнашлыҡтан заявкалар ҡабул ителә. Унан һуң һуҡыр тыңлауҙары иң тулҡынландырғыс сара үткәрелә. 4 остаз Зилия Бәхтиева, Екатерина Ямщикова, Светлана Үтәева, Таһир Асадуллиндар үҙ командаларына йырсылар туплап, уларҙы вокаль батлға әҙерләйәсәк. Иң яҡшы башҡарыусылар ярым финалға сыға. Һәр команданан бер кешегә ярым финалға сығырға тамашаларҙың СМС тауыш биреү ярҙам итәсәк. Унан һуң финал, бында иһә һәр команданан 3 йырсы яңғыһы 12 иң яҡшы вокалсы ғына һынау тотасаҡ. Шулар араһында иң-иңде һайлауға жюри түгел, СМС тауышты иң күп йыйған кешеләр еңеүсе тип табыласаҡ. Яңы миҙгел ярышыусылар тамашасылар өҫтөндә бик күп сюрприздар вәғәҙә итә. Шуларҙың береһе командаға яңы остаздарҙың килеүе. Шоу проектта 16 йәштән 50 йәшкә тиклемгә йыр-моңға битараф булмаусылар ҡатнаша ала. Иң мөһиме төп призы. Уның күләме быйыл 2-ләтә артты һәм 100 мең һумға етте. Заявкаларҙы халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгендә 18 февралгә тиклеме ҡабул ителәр. Был бүгінгі көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәруәз Рафиҡов эшләрен. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәләнештә һәм YouTube сәйттәрендә ҡарағыҙ. Һау булығыҙ!
Торговый центр «Фабрикант» приглашает за покупками. Широкий выбор качественной обуви, детский гипермаркет, мебель и техника. Безопасно и удобно для покупателей. Город Магнитогорск, Ленина 89, здание обувной фабрики.